Seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi augite agatigira na kung'anania Ameru bonthe kenda kubokiria. Akiaria ri nteere cia Taita Nkubu gicigone kia ubunge kia Imenti South, Linturi uria ukuthingatene na akiama ba kambi yawe augite agatigira na gukiria nthuki mbithi na kinya ekuru kenda kubaguna uturone. Ni aria nkuruki yonekete kworota thirikari iria iri ku kagitene gaka, akiuga kwa miaka 5 gutithiritwe kuri na witi na mbere kauntine iu. Mutugi Kare nacio tariria. Ni nturene ya Muguru Taita Nkuene gicigo mbunge ya South Imenti, aria seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi, na uria ni murwiri giti kia ungavana na tigiti ya kiama kia UDA, akuriungite kwaraniria na akari baba. Na akiaria Linturi naugite kiri thirikari yawe agatigira gukiria ekuru na mbeu mbithi ba Meru. Na nge expect muno akina mama na vijana ki mipangilio ya waaki bwa Meru na witithia bwa Meru kwithia ibwe yawa vipaumbele ki kweria ukuria family cienu through vijana na akina mama. Nkwenda mbone ni antu bana bae biashara ikurita ndene ya county, i thirikari ya King'ang'i. Ii. Kwou antu ua ti muturi o aa, na utibio boona kuo. Ii. Kiri ya kiongwa. Ii. Into ikionga kikimera cia kuu, na mwekuru okio. Agita na mbere naugite arikia gukarira giti giki, agatigira kuthomithia ekuru na ayuthi baba ba Meru gukurukira ikundi biao, mitaratara iria bakomba kwona tenda kuma kiri thirikari. Ndienda kwayana 30% ya mbia cia development cionthe iria ciiyaa kuu kiri ciayanu kingi ekuru na vijana. Kwou tukethira twina a minimum of 1.5 billion cia biashara. Na kenda tukwiria akina mama, ndenda bwa mbere kuthithia department ya training, buritanwe twa ura njira ya access tenda cia thirikari. Muthia buru Linturi kiri ngavana Kiraitu Murungi, namwirite nandi kwa mianka 5 naremi kuritira mukari wa Meru ngugi, na kwou kagita kawe ga kunogoka ni gakinyite. Ena Kiraitu nontu nuraremerwe kuritira antu ba Meru ngugi. Mbia urauthuraniricia kaburo no muukone oku. Cibitari iti ndawa no muukone oku. Ng'ombe yake ya kwaga iria kithanene, murao yomba kwona? Itiona, tibuo? Ari muntu kwatwika naremerwe i ngugi ri, etite retire. Etite retire, akaumba? Ii. Riria ndaigua akiya ibwira, mpeaneni na heshima. Antu betu ri, bukaania muntu na heshima, bukaria heshima, bukaitangire cuburiene? Ii, ibuitaitaa heshima ri itunguru? Ii, kana ri nyama bukaria? Ii. Indi Thimu Irigi uria ni murwiri giti kia ubunge bwa ekuru akiringira ndebe kienine giki. Na ndaburomba na gitio mono, bungwate njara, kwiragwa kinya ethira tuinya twa muyuthi tija turia tunene, butimena ti sawasawa? Nti mwana wenu? Bukampa kura? Riitwa ria jairi kuuma nthi, Edith Nkatha Mwirigi, iwe mwari wenu, na nketha ndi independent candidate. Kuuma gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.